ngaba kukho uRebecca apha ngaba kukho uRebecca apha owaqiniseka okokuba ukwityhefu aza kuyifaka kwelikhaya ukuze kungabuliswana. Mphulaphuli uyafuna ukugoduka kodwa uzawugoduka njani? Uzawugodukela phi kule mfumba yochuku olenziswa nguRebecca kwelikhaya? Sekunzima kwabanye nokusela ngekopenye. Sekunzima nokucela amanzi kwabanye ngoba akuthenjwananga intlonto eyenziwa nguRebecca inzulu. Rebecca iyeza neyakho imini. Rebecca uyabonwa Rebecca uyabonwa.